Un, deux, trois. Bèl bonswè tout moun, mwen sé Daniel Jean Zéphirin, man an lisans L3 kréyòl, é man la pou pozé dé ti kèsyon Rita. Rita. Sé sa. Donk, man té lé sav, Rita, ès ou ka pansé ke alimantasyon nou ni an Ozantiy, ès ou ka pansé sé an manjé, an alimantasyon ki ékilibré? Non, paske an fèt, lè ou ka réfléchi kouman nou ka manjé, sé an manjé ki, alò, ou ka pozé mwen kèsyon pou jòdi-a. Wi, pou jòdi-a. Jòdi-a, nou an 2026. 26, sé sa. Jòdi-a, nou ni an manjé ki miltinasyonal. Nou ni anlo moun ki ka pwopozé nou anlo manjé ki pa andémik di Matinik. Nou ni tacos, nou ni pizza, nou ni burger, nou ni sushi, nou ni meksiken, nou ni an èspès de larèl manjé, piske sé sa ki ka fonksyoné adan péyi-a, aparaman. Donk, manjé nou, kiltirèlman, sé an manjé ki pé ékilibré, a kondisyon ke ou fè atansyon adan kantité-a. Mé si ou ka réfléchi pou aprézan, nou pa adan an alimantasyon ékilibré. Nou adan an bagay ki pa ni sans, en. La, nou pyé pou tèt. Ok, donk ou ka pansé ke manjé nou aktyèlman, i two salé, i two sikré, ou... I pa ni sans, i pa ni sans, paske sé menm pa an manjé ki ka pòté an bagay séryé. Sétadi ki ka pòté vitamin, ki ka pòté an plis ba kò nou, ba santé nou. Sé an manjé ki réchofé, ki konjlé, ki sou vid. É i pa ni énèji andidan'y. Sé pa an bagay ki ké pé pòté'w an avan ba santé'w. Donk, ou ka pansé ke nou pèdi larèl-la nou té ni, granpapa nou, granmanman nou lésé ba nou an, ke o fil dé zanné nou pèd li. A, mé nou ka désann totalman adan santé nou, anfen, bagay-la riské, nou adan sitiyasyon ou ka mandé kò'w, mé kouman nou ké fè pou ni an santé kon lé granparan nou? Ès nou ké rivé a 100 an? Ès nou ké rivé plis ki sa? Man pa sav, paske nou pa ni tout sibstans. Paske jòdi-a, nou ni yenki dé bagay ki iltra transfòmé. Lè bagay-la iltra transfòmé, i pa ni tout lorijin li. Sétadi ke i pa ni òganizasyon manjé-a. Sétadi ke i pa ni vitamin, i pa ni minéro, i pa ni fib, i pa ni ayen andidan'y. Dakò. É sé sa nou bizwen. Kò-a bizwen vitamin, kò-a bizwen minéro. Kò-a bizwen fib, kò-a bizwen an énèji ki asimilab. La nou ni yenki énèji ki enflamab. Sétadi sa ka plis irité kò nou ke apòté an bagay ba kò nou. Dakò. Donk nou ka mété kò nou andidan, épi sé jan de manjé-tala. É donk, fo lé moun-lan konprann ke lè yo ka manjé tacos, pizza, sé pa an bagay ki entérésan, pa paske jistèman yo pa pou manjé pizza ni tacos, mé sé paske lè yo ka achté'y adan an antrépriz ki ka fè sa, sé pa an bagay ki fèt mézon. Jénéralman, sé dé bagay ki sirjélé, ki za fèt, ke yo konjlé, ke yo ka réchofé. Man anvi di lé moun, lé manmay-la, ay chèché dé bagay ki fèt mézon, ki fèt épi amou, ki fèt épi vré engrédyan. An bagay ki séryé, sétadi ke... Arété manjé manjé enpòté. Alò, enpòté, sa sé klè, paske dépi enpòté, i za pran 8000 kilomèt. Donk, i za pèd anlo, anlo, anlo vitamin. Dakò? I pa ni ayen ankò andidan'y. Donk, dépi ou ka manjé bagay lòt bò-a, ou za sav ke ou ni mwens vitamin ke si ou ka pran bagay ke ou ka pran adan arb-la, ke ou ka kéyi, ke ou ka labouré, ou ka rékòlté isi-a. Ki ni plis énèji. Wi. Piske ou ka manjé la menm. Dakò? Vitamin-lan, paske o fur et à mesure ke ou rékòlté, vitamin-lan ka désann, en. O fur et à mesure ke fwi-a ka viv, i ka koumansé ka désann, ka désann, épi apré, i ka pouri. A, sa, man pa té sav sa. Si. Donk, sé pou sa, an fèt, ke lè ou ka pran dé bagay ki lòt bò, a 8000 kilomèt ou menm plis ki kilomèt, yo ka mété anlo pwodui chimik pou pwodui-a toujou bèl, wi, konsèvé pou toujou i bèl, ni bèl fidji, mé andidan, i pa ni pyès vitamin. Donk, lé pòm-lan nou ka wè a, tout sé bagay-sa, sé an bagay ki, sé an pwazon. Lè mwen ka wè lé moun-lan ka lékòl, yo ka manjé pòm, yo ka manjé pwa, sé jan de bagay-tala, mwen ka di kanmenm, mé kouman lé moun-lan ka fè? Paske sé an bagay ki, oké, ni bèl fidji, mé andidan, i pa ni ayen ka pòté, i pa ni an sibstans ki ka tchenbé'w pou di ke ou ka apòté an plis ba kò'w. Sé sa le pwoblem, sé ke fo lé moun-an konprann ke fo alé adan bagay ki natirel. Nou sé dé moun ki natirel. Si nou ka pran dé bagay ki iltra transfòmé, ki ped tout matris li, paske i ni an matris adan manjé-a. Lè ou ka pran an légim, ou ka wè i ni an fòm, i ni an manniè. Lè ou ka koupé an kawot, ou ka wè i ni an won, i ni an pliziè won andidan, i ni an koulè andidan, i ni an fòm, i ni an matris orijinel. É matris orijinel-tala, lè ou ka pran an salad kawot épi sos andidan, sé pa menm fos-la. Sé sa man anvi konprann, ke lé moun-an konprann, ke i ni an fos adan manjé-a ki natirel, ki sòti di lanati. I ni an fos andidan. É lè ou ka koumansé ka pran manjé ki natirel, mé ke ou ka mété pwodui andidan, man ka palé di pestisid, angré chimik, tout sé bagay, tout sé entran bagay-tala. É an plis, ou ka miksé, ou ka mété koloran andidan, ou ka mété anlo bagay pou, jisteman, rann li pli bel, pli goutez, mé i ka ped tout sans li, i ka ped matris li. É lè i ka ped matris li, i pé pa nouri korekteman matris ou. Sé sa. Sé sa. Donk, nou ka pwazonnen kò nou. Wi, sé sa. Épi dé bagay ki, dapré nou, épi ke sa ka kouté lajan, sé bagay-tala. Anlo pwodui ki ka kouté anlo lajan, ki pa ka plen nou. I ka plen bouden nou, mé i pa ka plen sélil nou, kò nou, misk nou. Ou ka konprann? Wè. Donk, ou ka konséyé nou alé vè dé bagay ki natirel. Natirel. Vwala, dé bagay o pli senp. Kon nou té ka fè, nou té ka pran an légim péyi, nou té ka koupé'y an dé, nou ka mété adan dlo-a, nou ka koupé, nou ka tjwit li, nou ka woti, pwen. Zafè mélanjé, mété koloran andidan, mété, rajouté anlo sos, rajouté anlo krem frech, sa sé dé bagay ki ka anpwazonnen nou. Dakò. Pawol nou bout.